Makasih, kemarin saya sempat dikasih ini. Iya. Tapi saya itu kemarin apa ya? Kan udah beberapa minggu Ustaz Oke. ngasih, saya coba biasa minum biasa ya. Terus pernah sekali saya itu sakit flu. Iya. Tapi kan nekat sih saya sakit flu daripada saya sakitnya kelamaan. Kalau sakit flu saya emang baru pertama sakit kan sakit nih radang. Langsung tak teteskan hidung 3 kali. 3 kanan, 3 tetes maksudnya ya. 3 tetes kanan, 3 tetes kiri. Itu selang beberapa menit langsung rasa radang itu hilang. Masya Allah. Ya, terus ngocor-ngocor apa? Iya. Kayak lendir-lendir itu udah mulai keluar. Jadi yang pertama kan biasanya kan kalau orang sakit pertama flu itu kan lendirnya mampet ya, Iya. ngeras itu, itu langsung mulai encer. Masya Allah, luar biasa. Ya, Jadi Ashraf bisa ya Bisa untuk orang untuk- yang hidungnya tersumbat itu ya. Bisa Sekaligus radang ya. lagi radang. Oke. Lagi radang hidung itu atau sinusitis apa-apa. Ya saya cuma nekat aja Iya. tapi nggak tahu efek samping kedepannya apa, tapi yang jelas sembuh. Sehat. gitu. Berapa hari dirasakan itu? Cepat banget kok. Cepet. Siang tak masukkan itu sore sudah hilang radangnya. Alhamdulillah. Termasuk sakitnya sudah nggak terasa ya. Nggak terasa. Alhamdulillah. Terus ada reaksi apa setelah diminumi? Mungkin tubuh jadi fit atau apa gitu. Ya masih terasa biasa aja. Biasa Mungkin aja. Cuman yang sangat terasa adalah terasa ketika langsung teteskan ke hidung tadi ya. ke hidung sambil tiduran tuh enak banget. Oh iya. Tetesin sendiri dibuka tes gitu. Oh gitu ya. Nanti terus ngalir sendiri sampai ke dalam sini. Oke. Sambil tiduran itu. Terus saran jenengan buat mereka-mereka yang punya keluhan apa ini sama seperti jenengan apa saran? Oh, ya kemungkinan ya saran saya cuman yang baru saya coba itu Iya, gitu. Kalau yang dicoba lain dengan Ashraf gitu ya. Ashraf, ya. Diteteskan langsung di hidung ya. Nah. Kalau hidungnya tersumbat ya. tersumbat. Oke. Terus kalau saya pas dulu lagi batuk-batuk kering itu langsung tak teteskan tapi langsung masuk ke telak sini. Jadi prosesnya itu kalau netes itu harus langsung ke tujuannya. Nggak usah dicampur-campur pakai air itu lama. Iya. Langsung gini tetesin ke telak gitu lewat mulut itu. Ya insya Allah. Alhamdulillah ya. Oke. Insya Allah. Ya. Terima kasih Mas Salman. Ya mudah-mudahan informasi ini juga memberikan manfaat buat para pemirsa dimanapun mereka berada, dan silahkan ini ada testimoni real yang memang luar biasa, yang tadinya punya keluhan hidungnya tersumbat, susah untuk keluar, tapi setelah ditetesi di hidung kanan 3 tetes, kiri 3 tetes, sambil tiduran, kuasanya Allah dengan sesingkat itu lendirnya keluar ya, sehingga sembuh dan tidak sakit. Terima kasih, mudah-mudahan para pemirsa bisa mencoba ya, ramuan herbal Ashraf yang multiguna dan multi manfaat untuk siapa saja. Terima kasih Mas Salman. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.